Ko Te Rāwhitiroa Bosch taku ingoa, ko te pūrākau taku kai. Ko te ruku ki tua i te mōhiotia, ki tua i te kitea. E hukea ai ko te kura huna. I tū koe hei māngai, hei, hei rōia mō tō hapū, mō Ngāti Rēhia i roto i ngā kōti, o, i roto i te kōtitanga Takutai Moana. Tēnā, kōrero mai mō tērā wheako. Āe, āe, tērā kōtitanga i, i tū ki tō mātou whare, a Whitiora, te rangatiratanga, ā, e tino hāngai ana tēnā nohonga o te Taraipiunara ki te ture o te takutai moana. Ā, i ōna wā, ko te foreshore and seabed, nē. Ā, nō reira, e tino hirahira tēnā nohoanga ki te iwi Māori, kātahi ka rua, ā, ki a mātou o Ngāti Rēhia, inā hoki e noho ana tērā kōtitanga i roto i tō mātou whare, i roto i tō mātou rohe. Ā, tāpiri i tēnā ai he hirahira ake nei ki a au noki, ā, e whakakānohi ana i taku hapū, ā, mō tēnei take, ā, i tino pātata ana ki te ngākau, i tino pātata ana ki a mātou o Ngāti Rēhia, i runga anō i te mōhio, ā, he hapū, he iwi o te moana mātou, ā, tō tāua nei hapū tēnā. Ā, nō reira, ā, āe, he hirahira, engari i, i tū mātou i runga anō i te hōhā, ā, e moe ana koe, ā, e te tungāne, i tino pātata ana, ā, tērā kaupapa o Te Tiriti o Waitangi ki a au, ki taku ngākau, ā, arā noa atu ngā kōtitanga nā nohoanga o te Taraipiunara e pēnā ana, ā, te, ā, te mahi a te Karauna i roto i ēnā, ēnā tūmomo mahi, i kaha rātou ki te takahi, ā, i runga i ā rātou kī taurangi i puta ake i te Tiriti o Waitangi, ehara i te mea he rerekē tēnei. Ā, nō reira, ko te pātai nui o te Taraipiunara mō taua nohoanga, ā, he aha rā, ā, te tikanga o te Māori mō te takutai moana, kātahi ka rua, āe rānei e takahi ana tēnei ture i aua tikanga rā. Ā, nō reira, e, ā, i tuku ngā kaikerēme, ngā kai, ngā kiritaki katoa i ā rātou kōrero me ō rātou whakaaro mō taua ture ake nei. Ā, nō reira, ko mātou, ko Ngāti Rēhia tēnā, ko ētahi atu o ngā hapū, ā, e noho pātata ana ki a mātou, nā, ko Ngāti Torahina tērā, Ngāti Kawa, Ngāti Rāhiri, ā, i rongo mātou, ā, tātou i ētahi kōrero nō te rohe o Hokianga, ā, mō tēnei, tēnei ture nei. Ā, mōku ake, ōku ake wheako, ā, i, i tērā tau, i oati au ki a au anō me mutu taku tuku i te reo Pākehā i ēnei kōtitanga o tātou. Ā, nō reira e waimaria au, ā, kei konei, ā, taku kiritaki, taku hapū, ā, e tautoko ana i tērā whāinga, ā, me te tika hoki, nē, i roto i ēnā. Mō ēnei tūmomo kotitanga, me tuku i ngā kōrero mō te Māori, mō te iwi Māori i roto i tō tātou reo. Tika, tika, i te wā ka tahuri mātou ki te reo Pākehā, ka, kāre tātou i rongo i te ihi, te wehi, te wana o te kōrero, nē. Ā, nō reira, ka pērā au, i pērā au i tērā kōtitanga, ā, ka mutu i tino waimarie tātou, ā, i roto i te ao o te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi, i reira ngā tiati, he kōrero Māori, nō reira e taea ana. Ā, ka mutu ko ngā tāngata e noho ana i te pānara, pērā i a Kihi Ngātai i ōna wā, Ranginui Walker i ōna wā, ā, i taua kōtitanga ā, ko Rāwinia Higgins tērā. Nō reira, ā, he huarahi, ā, ki reira hei whai mā mātou ngā roia ki te tuku i te reo Māori. Ka mutu, ka mārama, ka kore e mate ki te noho ki ngā whakamāori a tētahi, nē? Tika, tika. Ā, nō reira, e, i roto i āku kōrero katoa, ko te reo Māori te rere i roto i te whare, i te kōtitanga, Ā, ka mutu, i āku, ā, tāpaetanga katoa, ngā tuhinga katoa i oti au, ā, me mutu te kōrero Pākehā. Ki te kore ngā tāngata e pērā ana i a tāua, e, e, e kaha ana ka pērā, ā, kāre tētahi atu tangata e mahi ana i te mahi, nō reira, āe, ā, ko au tēnā. Engari e whakapono ana, ā, waimaria ana au, ko aku kiritaki tērā e tautoko ana, Ā, ko te kōtitanga ngā tiati e tautoko ana i tēnā, ā, nō reira ka ora te reo. Ko koutou e tēnei, o tēnei reanga e. E kōkiri ana i tērā haerenga, nē, kia ao ake āpōpō a ngā tau e heke mai nei, ko ngā rōia o tērā wā, ko ngā tiati o tērā wā e reo Māori ana i roto i ngā, ngā kōti mō ngā take Māori. Mm. Koina te whāinga, koina te whāinga. Engari e, e whakapono tonu ana au, ā, he tokoiti noa iho o mātou e hautū ana i tērā waka, ā, tōna, āe, tokotoru pea, toru, whā, Tokowhā pea ngā rōia e tino kaha ana ki te Koutou e tuku. para ana i te, te huarahi. Āe, so te nuinga, te nuinga o ngā rōia, me taku mihi ki a, ki a rātou, ōku hoa, ā, i tuku i ngā, ā, kōrero whakataki nahenahe nē, ngā appearances i roto i te kōti, ā, ko Alana Thomas tōku ingoa e whakakānohi ana i tēnei kiritaki, te aha atu, te aha atu, nā, ka mutu i tēnā, ka huri ki te reo Pākehā. So ko tāku wero ki āku hoa, rōia, me whakawhānui ake i te tuku i te reo Māori atu i ngā kupu whakataki nahenahe, ā, me ngā fuku, ā, kupu whakakapi. Me, me ngana tātou ki te tuku i te reo Māori i ngā wāhanga katoa o te kōtitanga, ka mutu i ngā toronga katoa o te ao o te ture. Ā, engari, i, i, i pēnei au, i pēnei ētahi o āku hoa, engari kei reira hoki ngā uauatanga. Āe. Well, he, he reo anō tō te, tō te ao kōti. Ana, he, he, he kuputaka anō mō, mō te ao pāngarau, mō te ao pūtaiao, engari i riro mā koutou te, te whakakao i ngā kupu mō te reo kōti, mō te reo o te ture, nē? Kōrero mai mō tērā pukapuka. Well, hei, hei tauira noa pea, ko te kupu tuatahi ka maringi mai i ngā ngutu o te roia ko May it please your honour. Ā, nō reira mena ka tahuri tātou ki tētahi tikinare he aha ērā May it please your honour. So ērā mumu kupu rerenga kōrero i tino hāngai ana ki te ao ture. Ā, ka ahau, nā, ko te tēnā i te kaiwhakawā. E, ka mātua i tēnā, nē. Ā, nō reira i roto Ā, i tērā atu tau, ko mātou, ā, ko Corinne Merrick, ā, me Piripi Winitana i tino aro atu ki tērā ao. Ā, i hanga i tētahi pukapuka, he momo handbook, ā, mō ngā rōia, ā, kia whakarārangitia i ētahi kupu e tino hāngai ana ki ngā wāhanga o te ao ture. Nā, ko tētahi wāhanga o te pukapuka e hāngai ana ki te ture taihara, Te ture whānau, ā, ko te criminal law. Criminal law, āe. Ā, te ture whānau, ā, ture taiao, ā, ture taimahi, employment law, ā, ka mutu ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti, te Kōti Whenua. I roto i ia wāhanga, ā, he rārangi kupu e tino whai take ana ki taua momo ture, ngā rerenga kōrero pērā i te Your Honour, I file this application pursuant to section 234 of blah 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 Act, you know, e tino hāngai ana ki te ao o te ture. Engari mēnā e hiahia ana te rōia ki te whakatakoto, ki te tuku, ki te tuhi i ērā rerenga kōrero, he māmā ake tā rātou aro atu ki ēnā wāhanga. Ka mutu mō ngā kaiwhakamāori o te kōti, Mēnā i a rātou tērā pukapuka kua, kua ōrite ngā kōrero a te roia ki, ki tā rātou e kite nei, nē? Well, koinā tētahi o ngā whāinga anō hoki e, e, e te tungāne, me whakawhānui ake tā tātou puna kupu ki ngā ao o te ture ka mōhio ēnā kaiwhakawhiti reo, ā, ko ēnei te, ā, te kupu mō tēnei kup, ā, tēnei rerenga nei, ā, kia kaua ā, tātou e ngaro i te ita o te kōrero, ā, mō ngā tāpaetanga, he mea nui tērā, ā, i te mea ka aro mai ngā, ngā rōia o te Karauna, ā, ki ngā whakawhitinga reo, ngā transcripts, te tāpiri i ērā ki roto i ā rātou tāpaetanga, ki te kore ēnā rerenga kōrero e tino whai ana i taku kōrero, i te kōrero o tētahi atu, he he, tino he nui rawa atu tērā. Ko te tauira tino nui o tērā, te Tiriti o Waitangi. Kia ora. E kē pū ana te, te whakamāori ki tēnā, tēnā te mea reo Māori ki te mea reo Pākehā, nē? Ia, ia, nō reira me tika, me, me tika. Nā, i a koe e rangatahi ana, i mōhio koe, ā, tōna wā ka tū au hei rōia Māori, kawe ana i te reo Māori, whawhai mō, mō tōku hapū, mō tōku iwi? Ā, me pono, me pono taku kōrero. Ā, taku wheako tuatahi i te kōtitanga, ā, ehara i te mea he wheako pai. Ā, i a au i te kura, i. i ara au i tētahi wā and i taraiwa au taku waka haurangi tonu ana. Nō reira e taku au i te hē, āe, kia ora, kia ora, ko au tēnā. Ā, nō reira, i, i mate au ki te haere ki te kōtitanga. Ā, mēnā ka puta mai tētahi painga i taua wheako, mēnā e mātakitaki mai ana ōku mātua kāre pea rāua i te whakaae he painga. Pēnei ana rāua. Tino whakamā tonu ana rāua, tēnei wā tonu. Ā, hoi anō, i, he wheako, wheako nui tērā, ā, ki a au i taua wā rā. I haere au ki te kōtitanga, ā, i Whāngarei mō tēnei hara nui a Lana. Ā, i tū au i mua te kōti me taku tino whakamā. te tū i tēnei, you know, he tino rerekē tēnei ao i tōku ao e mōhiotia nei e Lana. I reira hoki tōku whānau, tōku whānau katoa, a Pāpā, a Māmā, katoa katoa rātou i, i haere mai ki te kōti. I tū au i mua te tiati, he Pākehā tēnei tiati, he, he tāne, he kaumātua taku kite. Te nuinga o ngā tiati e, e pēnā ana. Pākehā, kaumātua, tāne. Āna. Nā, ko Alana tērā e tū ana i mua i a ia, tuku atu taku whakapāha mō tēnei hara, hara. Ka mutu, i tū a Pāpā anō hoki ki te tuku i āna kōrero ki a au, ā, ki te. Tātā i a koe. Āe, āe, tino tātā rawa atu, ā, me te tika hoki, ki a au. Ka mutu, i tahuri ia, ā, ki te tiati te inoi atu kia whai tātou i tētahi huarahi tikanga Māori. Tikanga nei. Ia, tikanga nei. Me kaua au e, e, e whai i tētahi huarahi o te ture mō te tūpono, ā, ka, kua kore au e ora anō i roto i taua ao. Ā, nō reira waimarie au i reira ia i taua wā. Me ana rautaki. Me ana rautaki, me ana rautaki. Ā, tērā, tērā, i te mutunga o taku tū i mua i te kōti, i tīmata taku wehe i te kōti i te ruma rā. Nā, i tū mai tētahi atu Māori, he tama, ā, e rite ana pea te pakeke, ā, kāre au i mahara i tana i te take o tana hāmene, engari i tū ia me tōna kotahi. Kāre ōna whānau, kāre tētahi tangata i tae ki tōna taha ki te tautoko i a ia, ā, nō reira kāre te tiati i tahuri ki tētahi atu huarahi hei whai mā tēnei tama, hakoa he Māori, katahi anō au ka tū i. Ka whakaatu i tētahi ara kē atu. Ia, ia, and And ka hoki an, ka tere hoki anō te tiati, te kōti, nā, ki te ture, ki te, ki te huarahi Pākehā. Tamaiti nei. Āe, and i haere ia ki te whaka, whare herehere. So, i kite au i te rerekētanga, ā, o taku tū me tāna tū, ka mutu ko te painga o, ā, well, tāku e whai ai, ā, engari i kite au i te ao ture e tāmi ana i te iwi Māori. Ā, mēnā, Rua ngā take, mēnā ko te ao ture tērā kāre e tahuri ana ki te ao Māori, ko te iwi Māori te papa, ā, ka mutu ko te tiati i kite au i te nui o tōna mana. Tino nui te mana. Nui te mana o tērā, tērā tangata nahenahe e noho ana i tōna taumata, nā, mēnā he kaumātua Pākehā, kāre ōna reo, kāre ia te paku mōhio, te wāhi mōhio i te tikanga mō. Wheako ao Māori nei, tangata Māori nei rani. Āna, he aha te painga o te iwi Māori, kāre he painga. Ā, so, koina pea te wā i tino kitea au, ā, i te ao ture, ā, I mōhio au i taua wā, kāre ngā tikanga e noho tahi ana, e noho taurite ana ki te ture i roto i ngā kōti, me taku whakaaro ka aha, ka aha tātou te iwi Māori. So, nō konā pea, hakoa, ehara i te mea he mea pai te take i haere au, āe, koina te tīmatanga pea o taku takahi i te huarahi ture. Ā, so mutu i tēnā, i haere au ki te Whare Wānanga o Tāmaki, Ako ai te ture, ā, hoki anō au ki Te Tai Tokerau, mahi ana i roto i te Kōti Whenua Māori, ā, tīmata ai taku hīkoitanga hei roia. Nā, i tīmata ō mahi roia i hea? I kura, kuraina koe i Te Whare Wānanga o Tāmaki, ā, nā, ō mahi roia tuatahi i tīmata i hea? I te Kōti Whenua Māori, te Kōti ā-Rohe, te Kōti aha raini? Ā, i tīmata au i te Kōti Whenua Māori i Whāngarei, Mō Te Tai Tokerau i noho tata ana au ki ngā tiati i aua wā rā, ko Judge Spencer me Judge Ambler, me taku waimarie, te noho tahi me rāua, te ako i ngā āhuatanga katoa o te Kōti Whenua Māori. Ā, ka mutu, i hūnuku au ki Kaikohe, ā, i reira au mahi i ngā ture taihara, ngā criminal law, family law, ā, he rite tonu taku tū i te Kōti ā-rohe o Kaikohe hei duty solicitor, ā, katoa katoa ngā mahi o aua wā rā e, e tino hāngai ana ki te ture taihara me te ture whānau. Ā, kātahi ka tīmata au i āku mahi i roto i te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Nā konā kite au, ā, ko tērā taku, ā, ko, ko reira taku ngākau, ā, mō ngā take o te Tiriti o Waitangi. Ā, kāre i tino rata ki ngā mahi o te ture taihara me te ture whānau e mihi ana ki āku hoa e mahi ana i tēnā mahi. Mahi nui, mahi taumaha. He taumaha, tino taumaha rawa atu. Ā, nō reira ka, ka nui taku mihi ki a rāua. Ā, yeah, kāre au i tino whai i tērā, tērā ara, engari he wheako kei roto. Ā, nā konā mōhio, ā, ehara tērā i te mahi māku, nā, ka tino Whakawhāiti au i āku mahi ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi me te Kōti Whenua Māori. A ngā take katoa e whai take ana, e hāngai ana ki te Māori, ā, ngā whaipānga o te Māori. Ā, ko au tērā tonu, ā, i roto i taku, ā, kamupene motuhake a Kaupare. Kaupare. Kaupare, Kaupare, yeah. Uh, so ko au tēnā e mahi tonu ana yeah, i, i tēnā tūmomo ture. Mm. Yeah. Nā, ko koe tērā e kawe ana i te reo Māori i roto i ngā kōtitanga, e kōkiri ana i ērā momo āhuatanga i te taha o koutou hoa, tō, tō tauāiti. He aha, he aha tāu ki ō hoa roia reo Māori, roia Māori, ā, kia, kia hiki ake i tēnei manuka? Āe, tukuna te reo Māori i roto i ngā koti. Ki āku hoa, he kōrero Māori, kawe māngere, me tuku i te reo Māori. Ētahi wā ka noho, ka whai rātou i te huarahi māmā. E mohe ana au, ko te huarahi tuku i te reo Pākehā tērā. He, he pakeke ētahi wā ki te tuku i te reo Māori. Nō reira, ki ōku hoa, Reo Māori, me tuku i te reo Māori, me kaua koe e mataku ki te tuku i te reo Māori, ā, hakoa ēnā uauatanga, ā, ki ētahi o ōku, ētahi atu o ōku hoa, āe, kia kaha koe ki te whakapakari i tō reo, nā, ko te kura reo tēnā, ko ngā pukapuka reo Māori tērā, arā noa atu ngā kaupapa whakapakari i te reo i tēnei wā nei, nē, e hoa, nō reira me whai i aua huarahi. Engari, ko taku tino whāinga pea i roto i ēnei tau kei mua tonu i te aroaro, ki ngā rōia katoa, rōia katoa o te motu. Māori mai, Pākehā. Māori mai, Pākehā mai, ka mutu ki ngā tauira e ako ana i te ture i ngā whare wānanga, me ako ā, tūturu tātou ki te Tiriti o Waitangi, ki te Whakaputanga, ā, me mātua mōhio tātou ki aua tuhinga rā, ā, i roto i ā tātou mātou hīkoitanga i te ao ture. Ā, he mea nui tērā ki a au. He tūāpapa, nē? Āe, āe. Te tūāpapa o ngā o ngā ture katoa. Mēnā e kī ana te ao ture ko ēnei, well, ko te Tiriti o Waitangi te constitutional document, ā, mō tēnei whenua nei, me ako tātou i ngā ātikara katoa, ngā kupu i roto. He aha te take e kī ana te iwi Māori he rerekē te tuhinga reo Māori ki te tuhinga Pākehā? Me mātua mōhio tātou. Me mārama ki ngā rerekētanga. Āna, āna, i. E kore e whakaaro, āna, he whakamāoritanga noa. Ā, ko te iwi Māori tērā e tautohetohe ana mō te tautohetohe noa iho, ā, ētahi wā ko Tai Tokerau tērā, hoi anō. Ā, i roto i āku mahi, ia tau, ia tau i whakaako au, ā, i whakahaere au i tētahi hōtaka mō ngā rōia katoa puta noa i Aotearoa, he cultural development programme nei. Ā, engari ko tētahi wāhanga o taua ā, hōtaka e tino hāngai ana ki te Whakaputanga me te Tiriti o Waitangi. Ia te tau, ā, i pātai au i te pātai, ā, he aha tēnei mea te Tiriti o Waitangi, he aha tēnei mea te Whakaputanga? Te nuinga o rātou kāre i te paku mōhio. Ko ngā rōia tēnei, ko ngā tauira tēnei, ētahi kei te tihi o te maunga i roto i ō rātou ao ture, engari kāre rātou i te mōhio he aha te Tiriti o Waitangi. He mate tērā i roto i ngā, ngā whare wānanga? Kāre i te whakaako, kāre i te Tērā āta pea, whakaako? tērā pea. Ā, me tīmata tātou i reira ki te tino whakaako i ngā āhuatanga o Te Tiriti o Waitangi, engari ko tāku wero, ā, ki te, ā, hunga roia, te Law Society, ā, me, me mana i tētahi hōtaka mō ia roia e hiahia ana te tū hei roia, ka mate rātou ki te ako i ngā āhuatanga katoa o Te Tiriti o Waitangi, ka mutu ki te hītōria tika o tō tātou Kaua ki motu. tēnei hītōria. Āe, āe. Ā, koinā tāku tino whāinga. Nā konā pea ka, ka tūwhera mai, ā, te hinengaro o te rōia ki tēnei, tēnei ao o tātou, ā, te ao o te Māori, ā, te reo Māori, ngā tikanga Māori, te ao kei tua atu i te kupu, ā, āe, koina taku tino whāinga. Mm. Pēhea tērā atu whāinga? E, e, e whai ana koe kia noho koe hei tiati ā tōna wā? Hei mām? I te tatari au i tēnei pātai. I roto i ngā tau, um, e whakamā au te whakahua Yeah, ka. i āku hē, engari kī ana au i tēnei wā, āe, koina taku whāinga. te noho hei tiati. Mm. Yeah, i te mea, ehara i te mea he nui ngā tiati wahine Māori. Mm. He, he tiati wahine Māori e, i te Ai, he, he, ai? ai, he tiati wahine Māori. I roto i te Kōti Whenua? Ai. Uh, ko, ko Judge Fox tēnā, ko Judge ah, yeah, Reeves, ko Judge Milroy, uh, te tokotoru pea, nahenahe. Uh, mm. Judge Fox noa iho pea te me kōrero Māori. Mm. Uh, nō reira. Yeah, me nui ake koutou e. Yeah. A tōna wā. Mm. Ah, ka pai. Whāia, whāia. Nā, mai ngā kaupapa kōti, mai ngā kaupapa rōia, ā, ka huri ki, ki tēnei ki te taumata. Uf, tērā tīhāte. Ā, tēnei tīhāte, tēnei kaupapa o te taumata. Tēnā, kōrero mai, he aha te, te toimata, he aha te kaupapa matua, tāhuhu o tēnei kaupapa? Ā, I na tahi tau, i whakaaro ake mātau te hunga whakarite, te hunga, ngā kaihāpai, he aha tētahi kaupapa, ā, mā Te Tai Tokerau whānui, kaua ko ngā, Ngāpuhi nahenahe, Muriwhenua nahenahe, ā, Te Tai Tokerau whānui kia, kia whakapakari ake i te reo ake o te kāinga, Koina, koina pea te tūāpapa, nē, ko te reo o Te Tai Tokerau. Engari he aha tētahi kaupapa e taea ana te whakakotahi i ngā iwi? I te mea e moe ana tāua, arā noa atu ngā, ngā kaupapa e tohe ana tātou ki a tātou anō, ā, me te pai ētahi wā o ēnā hui, engari i te whakaaro, i whakaaro ake mātou he aha tētahi mea e whakakotahi ā tātou i roto i Te Tai Tokerau and i tere toko ake te whakautu. Nā, ko te reo. Te ngākaunui ki te reo tērā. Ā, nō reira, i, i ara mai tēnei kaupapa ko te taumata. Ko te mea atu, ko te mahi tuatahi a mātou, ā, kia kōwhiri i ngā, ah, haere te mihi kōwhiri. Ha, yeah. Kōwhiri i ngā kaiako. He karanga ki ngā. Ki ngā kaiako. Engari e, e Pono taku kōrero ko ēnei kaiako noho mātāmua ana i te hirikapo, ehara i te mea he kōwhiringa. Nā, ko Quinton Heta tērā, kāre he tangata i tua atu mō te reo o te tai, o Ngāpuhi. Ake nei. Quinton Heta, Julian Wilcox, Te Kura Taiaho Kapea, tō tātou whaea whaea moe, mō te reo o te wahine. ā, kāre i tū atu, ā, taku hoa Kristin Ross, Tātai Hēnare, ā, Aperehama Edwards and katahi anō ka uru mai a Peter Lucas Jones. So, ā, ko taua kāhui rā e hoa, e He toki, kaunga he ā, toki. toki mātanga, ā, tēnā me, me ōnā pūkenga, tēnā me ōnā pūkenga pūmanawa katoa, ā, nō reira i waimarie tātou i tere tā rātou whakaae mai ki te kaupapa, hakoa i taua wā rā kāre rātou i te mōhio mēnā ka angitu, ka eke Tangaroa te kaupapa, nā, ko tō rātou mana pea kei te raina, e aua, engari tērā pea i whaka, i, i whakapono rātou ki a au me āku pūkenga whakarite, e aua. Ā, i kite rātou i te pito mata pea o te kaupapa. ā, me tō mātou hiahia. Nō reira, ā, āe, i whakaae mai rātou i te terenga tuatahi i tū mātou ki Whangarei, ā, ā, āe, reira mō te kotahi wiki, o, Rātapu ki te Taite, ā, whakahaerehia ana ngā wānanga pērā i ngā kura reo puta noa i te motu, motu. Me taku mihi ki ērā i takahia tērā huarahi, ā, ko tā mātou mahi hei whai noa i tā rātou. Ā, engari i, ā, i tērā wiki, wiki rā, i tū te terenga tuatoru mō te taumata, ā, i Kaikohe. Ā, nō reira he rerekē tēnei wānanga ki ngā mea i tū i Hānuere. He wānanga nekeneke tēnei, Tū i te haere. pāmu o Kiu, e? Āe, tērā akoranga, tū i te pāmu o Kiu. Engari tēnei wānanga nei he rerekē. He rerekē i te mea, ā, ko tēnei wānanga mā te tangata kōrero Māori nahenahe. Ā, e aroha ana au ki ērā tangata kātahi anō ka tīmata i tō rātou hīkoitanga i te reo Māori, engari ehara tēnei wānanga mā rātou. Ka mutu, he nui tonu ngā kura reo mō te tangata e ako tonu ana, ā, kia tae ki tētahi taumata, Tahi anō ka, ka kuhu mai ki te taumata. Ai, te taumata, nē? Ai. I roto i te ingoa. Oh, hoi anō, e mihi ana ki a koe mōu i whai wāhi mai ki te, ki te whare kōrero nei o Ki Tua, ā, me ō wheako, ō pūmanawa. Ā, tēnā rawa atu koe. Kia ora.